Herkese tekrar merhaba. Bugün sizlerle birlikte play art bir şey Japon bir tane böyle geziyordum YouTube'da. Bir tane Pancake böyle Brawl Stars karakterlerini yapıyor. Onu izleyelim dedim. Yani bu iyi bir şey bulmuşken iyi yapıyor mu diye. Bulmuşken bari tepki çekelim dedim. Hadi çok uzatmadan başlayalım bari. 26 dakika zaten. Play at. Şurada şu sol üstte arkadaşlar. Sol üstte zaten şeyler gözüküyor. Hangisini yaptığında yuvarlağı alıyor. Helal olsun yani. Arkadaşlar sizin görsel sanatlara ilginiz var mı acaba? Benim hiç yok. Baksana adam yaptı. Kalınlaştırıyor şimdi de. Arkadaşlar konuşmuyorum çünkü yanlış yaptığı bir yer var mı diye bakıyorum. Neresi yanlış bilmiyorum. Ağzında öyle kırmızı bir şey yok ki. Var. Sağda küçük bir şey var. Evet, şimdi pankek yapacak arkadaşlar. Şimdi oy, ben bunu yerim lan. Çok güzel pankek oldu. Harbiden helal olsun. Yuh lan. Nasıl yaptı? Oha. Yuh yani. Aynısı neredeyse. Çok güzel. Şimdi Mike'ı yemeye başlayabiliriz. Biraz öne saracağım. Sport yeni geleni yapıyor. Biraz ileriye sarayım. Çok güzel yapıyor adam ha.
Helal olsun yani. Pancake yapacaksın şimdi. Ananı tövbe tövbe nasıl yapıyorlar? Yuh yani yuh. Arkadaşlar yalnız elim gitti ya. Mix. Arkadaşlar ben ileriye saracağım bunları ama siz videoyu üstlemeden izleyeceksiniz. Play Art'tan izleyebilirsiniz. İnce kızım. Helal olsun. Helal. Meka kralı çok önemli. Mr. P de çok güzel olmuş. Arkadaşlar en son hallerine bakıp şey yaptım. Çünkü çok uzadı video. Meka Crow da çok güzel. Evet bu da çok güzel oldu. Evet arkadaşlar video devam ediyor. Ana masketleri de çok güzel. Şimdi en son. O da çok güzel. 6 Mekaba. İşte Mekaba çok güzel. Pembe payapı. Piper da çok güzel oldu. Evet arkadaşlar daha böyle videolar gelmesinin için like atın. Beğenmeyi de unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bye bye.